Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным ещанэ сезоным иджы къыдыпощэ. Епщӏанэ ӏыхьэм ди гуапэу къыдогъэблагъэ Хэкум къикӏа ди хьэщӏэ лъапӏэхэр Вэрокъуэ Софьетрэ Алъэскэр Радимэрэ. Къеблагъэ. Тхьэм Нтӏэ, ди нэтыныр мис занщӏэу эфирхэр къыдогъэлъагъу, Фейсбукми Ютубми занщӏэу къокӏуэу щытщ, къакӏуэу щытщ. Аращи, упщӏэ фиӏэу фыщытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, ди къэфтхи и лъабжьэм ди къэдгъэлъэгъуэнщ. Софьет, къеблагъэ. Тхьэм уигъэпсэу, Нарт, си гуапэщ. Дывгъэцӏыхутэмэ, согугъэ, яни ди нэтыным еплъхэм фацӏыхуу къыщӏэкӏынщ, ауэ иджыри къэдгъэцӏыхуну дыхуейт хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ, укъыщалъхуари дэнэ. Си гуапэ дыдэу зыкъезгъэцӏыхунщ. Си цӏэр Вэрокъуэ Софьятщ. Къэрэгъэш къуажэм сыщыщщ. Абы сыкъыщалъхуащ. Иналхьэблэу яцӏыху ар нэхъыбэм. Къэрэгъэш курыт еджапӏэри къыщызухащ. Иужькӏэ ар къэзуха нэужь, университетым, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым филологиемкӏэ и къудамэм урысыбзэм сыщыхуеджащ, урысыбзэ егъэджакӏуэу къыщызухащ. А филологиер къэзуха нэужькӏэ абы сыщӏэтӏысхьар, япэ жысӏэнщи, сыщӏэтӏысхьауэ щытар журналисту сылэжьэну сыхуейт, ауэ а зэманым журфак щыӏэтэкъым Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетми, абы нэхъ хуэкӏуэ, абы нэхъ ещхьу диӏэм сыщӏэтӏысхьауэ щыта филологием. Арати, ар къызэрызухыу си хъуэпсапӏэри къызэхъулӏащ, си кӏэн къикӏри ди Къэбэрдей-Балъкъэр телевидением лэжьапӏэ сыкъащтауэ щытащ. Абы лъандэрэ ар минитӏрэ блы гъэрат. Мис абы къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏутхукӏэ телевидением сыщылэжьащ. Си гуапэщ апхуэдэу зэрыцӏыхуар иджыри ди хьэщӏэщ Радимэ. Уэри дыбгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ хъунт. Сэ си цӏэр Алъэскэр Радимэщ, Кенжэ къуажэ сыкъыщалъхуащ. Абы япэ классым Кенжэ школыр сыщӏэтӏысхьэри, ар къэзухащ. Абы иужькӏэ ди Къэбэрдей-Балъкъэр университетым сыщӏэтӏысхьэри, филологиемкӏэ къудамэр адыгэбзэм адыгэбзэр къыщызухащ. Илъэситхур къэзухри, телевидением сыкӏуэри, илъэс пщыкӏуплӏкӏэ, ар минитӏрэ и гъэрати, илъэс пщыкӏуплӏкӏэ абы сыщылэжьащ. Абы нэмыщӏ школ школми сыщылэжьащ. Абы нэмыщӏ магистратурэр къэзухащ, степень магистра сиӏэу. Иджыпсту аспирантурэм сыщоджэ, илъэс къакӏуэ Алыхьым жиӏэмэ къэзухынущ аспирантурэри. Хъеркӏэ Тхьэм жиӏэмэ. Мо ди нэтыным еплъхэм иджыри зыдажынщ, мы эфирыр занщӏэу макӏуэ Фейсбукым, Ютубми, зыгуэр упщӏэ фиӏэу щытмэ, мыбдеж къэфтх. Баязит Юмуз фи пщхьэщыфӏыуэ къыхуитхащ. Щхьэпщхьэ Тхьэм къуит, Баязит. Нтӏэ, аткӏэ Софьет уабдекэ дыкӏуэнщ, жыпӏэтэмэ, къыджыпӏэтэмэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, мо тӏэкӏу мыр сщӏынмэ, Нтӏэ, дыбгъэцӏыхуащ мо уи еджэным теухуауэ. Ари дапхуэдэу узэрыкъэ, яни ӏэщӏагъэу къыхэпхыу ущеджэну университетым? Сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ уиӏат? Сэ сызэрыцӏыкӏурэ дыдей си адэ-си анэм газети, журнали традзурэ сытым дежи къытхуэкӏуэу щытар сабий газетуи, сабий журналуи, а Нур жыхуиӏэри, Мурзилкэ урысыбзэкӏи къытхуэкӏуэу щытащ, Адыгэ псалъэри си гъащӏэ зэрысщӏэжрэ къытхуэкӏуэу щытащ. Си адэ-си анэри еджэт абыхэм, дэри ди гъусэу а Нур, а Мурзилкэм къыдбгъэдэтӏысхьурэ ди гъусэу еджэу щытахэщ. Абыхэм дыхагъэгъуазэу, абы ит джэгукӏэхэмкӏэ къыддэджэгуу. Сэри сфӏэгъэщӏэгъуэнт а балигъхэм щхьа къакӏуэ газетхэми сеплъыну, папэ и гъусэу сытӏысурэ седжэну, сфӏэфӏт а статьяхэми сеплъыну, темэ гъэщӏэгъуэн итхэм дыкъеджэну, икӏи ахэр зытххэр сфӏэгъэщӏэгъуэнт сытым дежи. Арати, сэри сыщӏэхъуэпст ин сыхъуу щытмэ, ауэдэхэр стхыурэ си ӏэдакъэщӏэкӏхэр къытрадзэу газетхэм апхуэдэу сылэжьэну сыщӏэхъуэпст. Арати, а си сабиигъуэм къокӏ а си ӏэщӏагъэр къызыхэкӏари, е школыр къэзуха нэужькӏэ куэдрэ сегупсысакъым, икӏи сыщӏегупсысыни щыӏакъым, сызэрыхъуну сызыхуейр сщӏэти, си адэ-си анэми къыздаӏыгъри сыщӏагъэтӏысхьауэ щытащ филологием, ипэкӏэ зэрыжысӏащи, абы щыгъуэ журналистикэ диӏэтэкъым. Арати, къызэхъулӏащ, телевидением сыкӏуащ, газеткӏэ къэмыну, телевидением сыкӏуэри, абы статьякӏэ къэмыну си нэтын ӏэджи щызгъэхьэзыращ, ар сабийхэм папщӏи ирехъу, щӏалэгъуалэм папщӏи ирехъу, ауэ нэхъыбэу сыздэщыӏар хъыбарыщӏэхэращ. Аращи, къызэхъулӏауэ къызолъытэ си сабиигъуэм сызыщӏэхъуэпсу щыта ӏэщӏагъэр. Хъарзынэ. Радимэ, уэри удекэ дыкӏуэнщ абы упщӏэм дыбгъэцӏыху дэмэ, дапхуэдэу зэрыкъыхэпха мы лэжьыгъэр? Пэжу жысӏэнщи, сэ егъэджакӏуэ сыхъуну ауэдэу абы абы сыхуэхьэзыру сыщыттэкъым, юристу, юристу жысӏэт. Си адэ-си анэм врачым кӏуэ, врачу, дохутыру жаӏэт. Арати, си адэ-си анэм щамыдэм щыгъуэ юристу сэри врачу сыхуейтэкъыми, филологием ауэдэу сыщӏэтӏысхьэн хуей хъуащ. Арати, филологиер илъэситхум къэзухри, егъэджакӏуэу сыхуейкъым, сылэжьэфынукъым, си фӏэщ хъуӏым жысӏэурэ телевидением сыкӏуэмэ нэхъ къэсщтэнущ жысӏэри, телевидением ауэдэу сыкӏуэн хуей хъуащ. Илъэс пщыкӏуплӏкӏэ абы сыщылэжьащ, редактору, текстхэм сыхэлэжьыхьу. Аращ. Нтӏэ, телевидением фэ дэлэжьауэ щыт, ара? Къэбэрдей телевидением, нтӏэ. Ар дауэ къыфщыхъуа мы лэжьыгъэр? Телевидениер икъукӏэ лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэнщ, куэдым ухуегъасэ, куэди уегъэлъагъу. Телевидениер зэи схущӏегъуэжынукъым, мыбы сызэрыщылэжьар илъэс пщыкӏутху тезгъэкӏуэдащ. Мис Радими и лэжьыгъэри ӏейуэ гъэщӏэгъуэнт, абырэ сэрэ сытым дежи лэжьыгъэкӏэ дызэпхауэ щытти, Радимэрэ сэрэ мис илъэс пщыкӏутху хъуауэ дызэроцӏыхури, икӏи зэгъусэу мыбы дыкъызэрыкӏуари нэхъ дызэрыӏыгъ дищӏауращ. Мис Радими и лэжьыгъэ нэхъ езым къывжиӏэнщ гъэщӏэгъуэну зэрыщытыр, ауэ сэ зэи схущӏегъуэжынукъым телевидением сызэрыщылэжьа опыт сызэриӏэр. Телевидением цӏыху гъэщӏэгъуэн куэдым дыщрихьэлӏащ, цӏыху ӏэджэми дыхуагъэсащ, ӏэджэми ӏэджи дагъэлъэгъуащ, ӏэджи аращи телевидениер сщӏэӏым, си фӏэщ хъуӏым зэи схущӏегъуэжыну. Гъащӏэм ӏэджэми ущыхурегъасэ. Згъэзэжу щытми, абыкӏэ сымыкӏуэжыну си фӏэщ хъуӏым, ӏейуэ дауэ жысӏэн ар, сигу къокӏхэр апхуэдэхэщ, цӏыху хъарзынэхэщ щылэжьахэри псори. Аращи, сфӏэфӏу згъэзэжынут, зыгуэркӏэ сщӏэӏымэ, ди ӏуэху зэрыхъунур мыбыкӏэ илъэсыр зэфӏэкӏрэ абыкӏэ дыкӏуэжу щытмэ, телевидениемкӏэ згъэзэжыну хъун. Нтӏэ, лэжьыгъэр лэжьыгъэр гугъут телевидением. Дапхуэдэу зэрекӏуэкӏрэ? Зы лъэныкъуэкӏи гугъут, зы лъэныкъуэкӏи гъэщӏэгъуэнт. Ауэ уи лэжьыгъэр сыт хуэдэ лэжьыгъэу щрет, а уи лэжьыгъэр фӏыуэ плъагъуу щытмэ, ар зэи гугъуу къыпщыхъунукъым дежкӏэ. Гъэщӏэгъуэну ибохьэкӏ. Япэм де щыщӏэбдза гъащӏэм де сыт хуэдэ лэжьыгъэри гугъущ, ар къыбгурыӏуэху, ар къэпщӏэху, ауэ итӏанэ уже уеса иужь псынщӏэ ӏейуэ уи лэжьыгъэри бощӏэ. Аращи, гугъуи дыщехьи къыхэкӏащ, ауэ и нэхъыбэм уже десэжати, ауэдэу къытщыхъутэкъым, гугъу дехьуи нэгъуэщӏуи. Аткэ Баязид Софьет лъэпкъым мультфильм тхуэщӏакъым. Мультфильмым и ӏуэхум тепсэлъыхьуращ. Ари дыбгъэщӏтэмэ тӏэкӏу сытым теухуа лэжьыгъэ? Си лэжьыгъэм къищынэмыщӏауэ а псысэхэми яужь ситт. Псысэхэр зэздзэкӏт, мис цӏыху адыгэ лъэпкъым сыкъызэрацӏыхуар а лэжьыгъэхэращ нэхъыбэу. Иджыпсту ӏэщӏыб дыдэ сщӏакъым, тӏэкӏу езгъэкӏуэтэкӏащ си лэжьыгъэм сыкъызэримыкӏым щхьэкӏэ, ауэ абы къищынэмыщӏауэ, иджыпсту си лэжьыгъэм епхауэ лэжьыгъэм къыщызгъэсэбэпу видеоролик цӏыкӏухэр согъэхьэзыр. Си Инстаграм е Телеграм напэкӏуэцӏым кӏэлъыплъхэм ящӏэ хъунщ. Къызолъхьэ згъэхьэзырхэр сытым дежи, хьэрф щхьэхуэхэм теухуауэ видео сощӏри къызолъхьэ, адыгэбзэ хьэрфхэр сабийхэм езгъэцӏыхуу, а видео дыдэхэри ди урокхэм къыщызогъэсэбэпри, сэ къыщызгъэсэбэпхэр мыдрей цӏыхухэми ялъагъун хуэдэу, къагъэсэбэпын хуэдэу, сэбэп яхуэхъун хуэдэу, я сабийхэм ирагъэлъагъун хуэдэу къызолъхьэ. Аращи, Баязит умыгузавэ, ӏэщӏыб сщӏакъым а видеохэр. Иджыри лэжьыгъэшхуэ къытпэщылъщ. Си лэжьыгъэхэм кӏэлъыплъахэм ящӏэ Черкесиан медиа платформ гупым сазэрыгуэтыр. Абыхэм Мимимишки серию щэм я лицензие къытӏэрыхьауэ абы долэжьри, ар иджыри духакъым, ар иджыри къыспэщылъщ. Зэкӏэ сериеу 20 дгъэхьэзыращ, ахэр псори ди YouTube канал, Черкесиан ТВ YouTube каналым илъщи, псори еплъыфынущ. Абы пыдощэ, абы къищынэмыщӏауэ бжьэдыгъубзэкӏэ Тиг и Лео иджыпсту елэжь Черкесиан медиа платформ аращи, сабий нэтынхэм, сабий таурыхъ, псысэ зэддзэкӏахэм пыдощэ, ӏэщӏыб тщӏакъым, Алыхьым жиӏэм, ар едгъэфӏэкӏуэнущ. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Нтӏэ, иджыпсту лицензие къэфщтащ Иджыпсту мультфильмым. лицензие Мимимишкэм ейр Официально. диӏэщ, мыдрей Тиг и Лео сериал зыцӏыхухэми абы я лицензие къэтщэхуауэ диӏэщ. Ар цӏыхухэм къыхэтха, цӏыхухэм зэхалъхьа ахъшэкӏэ къэтщэхуа лицензиещ. Хъарзынэ. Нтӏэ, абы щыгъуэ yani гугъу къикӏынум абы щхьэкӏэ, yani мультыр фэ фейуэ хуэдэу фебжу, Нтӏэ, дубляж къиплъхьэ хъуну адыгэбзэ нтӏэ? хэфлъхьэу зыри зэран хъунукъым, ара? Хьэуэ, хьэуэ, ар ютубым къитлъхьэну хуитыныгъэ диӏэу къыдатащ. Соглашение, специальное соглашение подписать тщӏа, дауэ адыгэбзэ жызыӏэ тедзэ, зэгурыӏуэныгъэ диӏэу къыдолъхьэ ютубым хьэзыр хъухэр. Мыдрей си лэжьыгъэм теухуауэ згъэхьэзыра видео цӏыкӏу жыхуэсӏэ, видео кӏэщӏ цӏыкӏу, а хьэрфхэм теухуа жыхуэсӏэри а Черкесиан ТВ каналым щыфлъагъунущ. А щӏыжысӏэр цӏыху куэд щӏоупщӏэ, мы уи хьэрфхэр ютубым къиплъхьам дэнт жаӏати, фыщеплъыфынущ а Черкесиан ТВ каналым псори ди лэжьыгъэр илъщ. Хъарзынэ. Нтӏэ, нэтыным иух нэужь лъабжьэм де тедгъэувэн апс линкыр, ссылкэр псори къэвгъуэтыфынущ. Радимэ, уэ уи дей къэдгъэзэжынщ. Уэ иджыпсту адыгэбзэ адыгэбзэм иужь уитщ иджы аспирантурэм. Нтӏэ. Аспирантурэм сыщоджэ. Нтӏэ, ущеджэу аращ. Дапхуэдэу ӏуэхур зэрыщытыр? Иджыпсту мис диссертацэр согъэхьэзыр щӏэздзауэ уже 80% уже хьэзырщ. Нтӏэ, нтӏэ, процент ищӏыр хьэзырщ уже. Уже езгъэплъыжахэщ, ягу ирихьащ иджы акӏэ къэнар согъэхьэзырыр. Балладэм адыгэбзэм, къэбэрдей-шэрджэсыбзэм балладэм щиӏыгъ увыпӏэм теухуа диссертацэращ згъэхьэзырыр иджыпстуи. Си гугъэщ къызэхъулӏэну. Тхьэм жиӏэм Тхьэм къигъэхъулӏэ. Адэкӏи мо yani иджыпсту фэ Ӏурдын Иорданием щыӏэщ. Ар дапхуэдэ зэрыхъуар къыджепӏэну. Ауэ yani фэ иджыпсту адыгэбзэ егъэджакӏуэу фыщылажьэу щытщ иджыпсту, ара? Фэ къэкӏуам щыгъуэ диаспорэм адыгэ дэс адыгэхэм дауэ феплъара? Yani адыгэбзэм теухуауэ, литературэм теухуауэ. Сыт хуэныкъуэу щытыр? Хуэныкъуэу? Нтӏэ. Адыгэбзэ мыбыкӏэ адыгэхэр зэрызэхэтыр, зэрызэкъуэтыр сигу ирохь. Адыгэ хасэм и лэжьэкӏэр сигу ирохь. Зэрызэхуишэсыр адыгэхэр джэгукӏэ сытхьэри е зыбгъэдэсынухьэми зэрызэхуэсхьэр сигу ирохь. Адыгэм зэрызамыгъэгъуащэри сигу ирохь. Я бзэр фӏыуэ ямыщӏэми, мыбыкӏэ щыӏэ адыгэхэм я хабзэр, я тхыдэр, я къэфэкӏэхэр, я уэрэдхэр зрагъэщӏэну хэтщ икӏи псори ди щӏалэгъуалэ, ди еджапӏэм щеджэ цӏыкӏухэр дахэ дыдэу къофэ, псори адыгэ уэрэд кхъа дывгъащӏэ, урокми фӏэкӏа кхъа уэрэд жыдвгъэӏэ, кхъа уэрэд дывгъащӏэ, жари псори мэлъаӏуэ, адыгэр адыгэлъ зэрыщӏэтыр ягъэкӏуэдкъым. Уеплъмэ, псоми адыгэ бынхэм, адыгэ нэкӏу цӏыкӏухэм уоплъэри, я жьэ зыщӏахым адыгэбзэкӏэ къэпсэлъэну фӏэкӏ пщӏэкъым, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, бзэр ямыщӏэми, зэрыадыгэр ягъэгъуащэкъым. Мыбыкӏэ ар сигу ирохь. Гугъуу, ӏуэху гугъуу щыӏэр мыбыкӏэ учебнэ пособие зэрырагъэджэн тхылъ тэмэму зэрамыӏэращи, ар сщӏэкъым. Делэжьынщ абы Алыхьым жиӏэм. Уэ дауэ пщыхъурэ, Радимэ, мыбыкӏэ адыгэ? Сэ сигу ирихьащ Иордание, Амман ӏейуэ сигу ирохьыр. Жысӏэнур сэри адыгэхэм я зэхэтыкӏэр, я зэхыхьэкӏэр псори ӏейуэ сигу ирохьыр, хуабжьу сигу ирихьащ псори. Аращ Софият жиӏэ дыдэращ сэри абы теухуауэ схужысӏэнур. Дызэрырагъэблэгъар, цӏыхум дызэрыхыхьар, нэгъуэщӏ къэрал, Урысейм дыкъикӏыу, Налшык дыкъикӏыу, нэгъуэщӏ къэрал игъащӏэм дыздэщымыӏа, дыкъэкӏуами, игъащӏэм дымылъэгъуа цӏыхухэм дакъыхыхьами, дыхамэу зыкъэтлъытэжкъым икӏи зыхэтщӏэкъым. Мис Радими жиӏэнщ, дыдей ди зы унагъуэ хуэдэу дызэхэтщ, дэ езыхэм драрей хуэдэу дыкърагъэблэгъащ, дызыхашащ, сыткӏи зыкъытщӏагъакъуэ, сыткӏи къыддоӏэпыкъу, сыткӏи сэбэп къытхуохъухэри, ӏейуэ си гуапэщ. Зэрыадыгэр, мыбыкӏэ сыкъызэрыкӏуэрэ сызэрыадыгэм нэхъри срогушхуэ. Аращ. Дыкъызэрыкӏуа хъуар, Дыкъызэрыкӏуа хъуар адыгэбзэм хуезгъаджэу школым илъэсрэ ныкъуэкӏэ сыщылэжьащ. А илъэсрэ ныкъуэр уже гъэмахуэ хъуауэ повышение квалификации жари школым драгъэкӏри дагъэкӏуащ. Абы мазэкӏэ дыкӏуа иужь защита проекта жари ахэр защищать тщӏыри, псори зэфӏэкӏауэ, мис иджы зыдгъэпсэхунщ, гъэмахуэри къыщысакӏэ жытӏэу дытӏысыжауэ дыщысу, мыхуэдэу Иорданием, Амман мыхуэдэу евгъэджэну фыхуейуэ, хэт хуейми дыкӏуэн, фыкӏуэну фыхуитщ, мора, мыра щыжаӏэм щыгъуэ, сегупсысаӏым зы цӏыкӏукӏэ. Сэ ӏейуэ тегушхуэгъуейуэ сыщыт, си анэшхуэми жиӏэт, апхуэдизу утегушхуэгъуейуэ ущымыт жиӏэу щытащ. Мыбы занщӏэу сытегушхуа сщӏэӏымэ. Си адэ си анэм дей сыщӏыхьэри, мамэ, папэ, Иорданием сокӏуэ, Амман школым сыщылэжьэну жысӏати, къагурыӏуэтэкъым, дэнэ уздэкӏуэр жысӏэ. Арати, япэщӏыкӏэ къагурыӏуаӏым, ауэ абы иужькӏэ тӏэкӏуи си адэр мыарэзыуэ, къекӏуэкӏ ӏуэхум дэнэ уздэкӏуэр жиӏэу сытми, ауэдэу сыкъэкӏуэн хуей хъуащ. Софияти, моду унэкӏуэну ухуейщ жысӏэм щыгъуэ сегупсысынщ, жери абыи. Арати, ауэдэу зэгъусэ дыхъури дыкъежьа хъуащ. Ар дэ ди насыпсирас къэкӏуащ. Нтӏэ, адэкӏэ иджыпсту жыпӏащ, Софият, мо тхылъ, адыгэбзэ егъэджэну тхылъ пособие жыпӏа, ара? Ар абы и пэм хэкум кърашу щытат тхылъхэр. Ауэ диаспорэм уеплъмэ, диаспорэр и псэукӏэр тӏэкӏу нэхъ зэщхьэщыкӏыу щытщ, араӏэ? Урысей псалъэм, урыс псалъэм хыхьмэ, хэкум мыбдеж хыхьэфмэ, и мыхьэнэр мэгъэкӏуэд, ара? Сыт ящӏыфыну пӏэрэ абым? Мо диаспорэм уеплъмэ, я Тыркум, я Иорданым, я дэнэ щӏыпӏэм щыӏэми, сыт хуэдэ нэхъ екӏуну пӏэрэ? Сыт хуэдэ пособие? Пособие, нтӏэ, тхылъу. Гугъущ бзэр умыщӏу, псалъэм папщӏэ, Къэбэрдеймкӏэ къыщагъэсэбэп учебникхэр, учебник зыхагъэувэхэр, уеблэмэ а фӏыуэ зымыщӏэ урысыбзэ фӏэкӏкӏэ, урысыбзэ фӏэкӏ иримыпсалъэ сабийхэр. адыгэбзэ зэрырагъэщӏэну адыгэбзэ учебник зыщӏ цӏыхухэр, щӏэныгъэлӏхэр. Абыхэм псоми адыгэбзэ яӏурылъщ, абыхэм псоми адыгэбзэ ящӏэ. Аращи, сэ сызэригугъэмкӏэ, адыгэбзэ адыгэбзэм иримыпсэлъэф сабийхэм папщӏэ тхылъ пщӏын щхьэкӏэ, уэ езым а дауэ жысӏэн, къэпкӏуауэ щытын хуей а гъуэгуанэр, уэ езым умыщӏу, уэ къэпщӏауэ, уэ къызэрыпщӏа ӏэмалыр, уэ удекӏэ нэхъ тыншу зэрыщыта хэкӏыпӏэр къэбгъэсэбэпу тхылъ птхын хуейуэ къысщохъу а сабийхэм къащӏэн щхьэкӏэ. Аращи, мо щӏэныгъэлӏхэм а тхылъыр зэратхым сщӏэкъым, нэгъуэщӏ гупсысэкӏэ уиӏэн хуейуэ къысщохъу апхуэдэу пщӏын щхьа. Аращи, иджыпсту дэри долэжь зы тхылъ гуэр, мис етӏуанэ семестрым студентхэр едгъэджэну. Тхылъ жыпӏэм ар урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, громко сказано, рабочая тетрадь къыщыдгъэсэбэпыну, еджапӏэ кӏуэцӏым щыдгъэсэбэпыну зыхыдогъэувэ, иджыпсту егъэджакӏуэхэр псори дызэгъусэу дотӏысри зыхыдолъхьэ. Нэхъ тыншу, нэхъ гурыӏуэгъуэу, нэхъ гъэщӏэгъуэну, нэхъ щхъуэкӏэплъыкӏыу сабий дедгъэхьэхын папщӏэ зэредгъэджэну пособие. Аращ дызэлэжьыр иджыпсту. Нтӏэ, ар мо жыпӏэмэ, яни пособиер ар методикэ цӏыхухэм нэхъ цӏыкӏухэм нэхъ екӏуэну къикӏынуращ, ара? Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, мис мы илъэ мазиплӏэ дызэрылэжьар, мыбы дыкъызэрыкӏуэрэ а мазиплӏым дакӏэлъыплъщ сабийхэми, ящӏэ, ямыщӏэр, къагурыӏуэр, къагурымыӏуэр, дауэ адэкӏэ уадэлажьэ хъуну, сыт хуэдэ абыхэм дыхэплъэщ, деплъри, мис ауэдэу Нэхъ зыхуэныкъуэр зыхуэныкъуэр нэхъ хэтлъхьэри ауэдэу дегупсысауэрэ методичкэ цӏыкӏу тщӏыуэ щытмэ, дэ езы сабийхэри нэхъ тыншынщ, дэри нэхъ къагурыдгъэӏуэфынщ адыгэбзэр жытӏэри иужь дихьауращ апхуэдэу. Уэри жыӏау, Урысеймкӏэ щыӏэ учебникхэращ зэкӏэ къагъэсэбэпар еджапӏэм. Ар икъукӏэ гугъущ мыбыкӏэ щыӏэ сабийхэм декӏэ икӏи тхылъыжь дыдэхэщи, сабийхэр иридебгъэхьэхыфкъым абыкӏэ. Аращи, Алыхьым жиӏэрэ къыдэхъулӏэмэ, иджысту дызэлэжь тетрадь, учебнэ тетрадь цӏыкӏури нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну еджэну нэхъ къысщохъу. Езыхэм яфӏэфӏщ адыгэбзэ сабийхэм, ауэ гъэщӏэгъуэну зэреджэн ӏэмал яхуэныкъуэщ. Тхьэм фрегъэфӏакӏуэ, лэжьыгъэ дахэс, лэжьыгъэфӏс фахуэхъу. Аткэ мо ди нэтыным еплъхэм деплъынс зэкӏами. Емуз жиӏар фӏыщӏэ ин фхузощӏ, Тхьэм фигъэузыншэ, уригъэфӏакӏуэ, Софият уи лэжьыгъэм теухуауэ апхуэдэу итхащ, фэри аращ. Зэтий Сонмэз ари Вэрокъуэ, фи пщыхьэщхьэфӏуэ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, апхуэдэу итхащ псоми. Халит Байкал фи пщыхьэщхьэфӏуэ, пщыхьэщхьэфӏ Надир Тамач ари фи пщыхьэщхьэфӏуэ къитхащ. Сэлим гуп махуэ апщий Тхьэм фищӏэ апхуэдэу итхащ. Онан апщий адыгэ щӏалэ ари апхуэдэу итхащ. Дегъэпсэу псори. Нтӏэ, упщӏэ фиӏэмэ, де къэфтх. Сэлам къыщепхакӏэ упщӏэ къэфтх. Упщӏэри къэфтх, нтӏэ. Нтӏэ, аткэ дау, дау жытӏэнт, мо анимациер куэд щӏауэ фдэлэжьэу фщытс. Мо адыгэ, адыгэ анимацие жыпӏэмэ, ар диӏэ тлъэкӏыну пӏэрэ апхуэдэу тщӏыфу? Тхулъэкӏыну къысщохъу иджыпсту а жыхуэсӏа организацэ Черкесин медиаплатформ сызыхэтым. Сэ иджысту мыбыкӏэ сыщыӏэщ, ауэ Налшыккӏэ, Мейкъуапэкӏэ къэна ди гупым щыщхэм иджыпсту зрагъащӏэ а анимацие программэхэм фӏыуэ йолэжь икӏи анимацие къудей къэмыну 3D анимацием йолэжьхэри, сэри къысхурадзыхурэ сагъэлъагъу абыхэм пычыгъуэ цӏыкӏу ящӏагъэу зы. герой гуэр, лӏыхъужь цӏыкӏу гуэрхэр ящӏауэ сагъэлъагъури, ӏейуэ срогушхуэ аращи, сэ си фӏэщ мэхъу икӏи Алыхьым жиӏэм къыдэхъулӏэну дяпэкӏэ адыгэхэм дэ дыдейуэ дэ езым 3D псысэхэр дызэриӏэнур аращи, нтӏэ, псоми сымышынэу жысӏэфынущ Черкесия медиаплатформэм Алыхьым жиӏэм апхуэдэ ӏэмал къызэрыдитыфынур. Тхьэм жиӏэм. Ари фӏы дыдэ хъунущ, адыгэ псысэ гупсысэри хэфлъхьэу мы анимацэм къыдэвгъэкӏыу щытмэ, атӏэ дахэ дыдэ хъунут. Радимэ, уэ уи деж иджыри зэ дыкӏуэнщ. Мо уи аспирантурэм щыбухыу сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэрэ? Даже ну къэзухымэ акӏэ си гугъэщ абы срилэжьэну. Телевидением згъэзэжынщ жысӏэ щхьэкӏэ телевидениери ари здэпхь хъуну къысщохъур. Абы срилэжьэну, абы акӏэ си гугъэмкӏэ къызэхъулӏэу дауэду щытми сеплъынщ. Доктор филологических наукым абы сыхуейт. Адкэ ущеджэну Акӏэ пысщэну сыхуей. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Ари фӏыщ. Адыгэбзэкӏэ доктору щытмэ, нтӏэ филологыу ар дахэ дыдэ хъунущ, Тхьэм жиӏэмэ. Ара, мо нэтыным и кӏэм дей нэдгъэсынщ. Мо уи ужьрейу ди нэтыным еплъахэм зыгуэру жыфӏэнумэ, декӏэ щӏэдзэнщ. Ди гуапэщ, Нарт, ноби дыкъызэребгъэблэгъар. Хэт ищӏэнт япэкӏэ онлайну эфир щедгъэкӏуэкӏам, къыкӏэлъыкӏуэ эфирым дызбгъэдэсу едгъэкӏуэкӏыну, муэду ди гъащӏэр муэду кърехьэкӏ, пщэдей дыздэщыӏэнур тщӏэкъым, аращи, Алыхьым дэтхэнэ зыри фӏым дыхуишэ. Уи нэтынхэм кӏэщӏ-кӏэщӏурэ сыкӏэлъоплъри, Нарт, щхьэ тхьэмахуэ къэс зы лӏыхъужь гуэр, зы адыгэм телажьэ цӏыхухэр сытым дежи къыбогъэблагъэри, срогушхуэ ди адыгэбзэм апхуэдэ апхуэдэ цӏыху къызэрыгуэкӏ куэд дызэриӏэри, Алыхьым уэри уригъэфӏакӏуэ, Нарт. Радимэ. Сэри си гуапэ дыдэ хъуащ нобэ дыкъызэребгъэблэгъам щхьэкӏэ. Аращи, къыдэплъахэми дауш пщыхьэщхьэфӏ Алыхьым къывит псоми. Си гуапэ дыдэщ псори дызэрызэрыцӏыхуар мыпхуэдэу. Аращ. Упсэу, Тхьэ зэхуэхъу, сэри уэ си гуапэ хъуащ, апхуэдэу зэман зэрыфиӏам щхьэкӏэ нэтыныр зэрытетхам апхуэдэу си гуапэ хъуащ. Къыкӏэлъыкӏуэ зэӏущӏэм Налшык дыщызэхуэзэнщ. Пщӏэнукъым къэхъунур. Тӏэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэхэ лэжьыгъэфӏ иужь фит, адыгэбзэм евгъаджэу ди бынхэр нэхъыбэу адыгэбзэ яцӏыхуу апхуэдэу Тхьэм дынолъэӏу. Аращ, фи пщыхьэщхьэфӏ, узыншэу щытхэ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм фэри Тхьэм фригъэфӏакӏуэхэ, дывгъусэ, яни ди гъусащ ди хьэщӏэ лъапӏэхэри. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ иджыри зэ херкэ дызэхуэзэжынщ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм дигъэтэ, узыншэу щыт.